Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 21 tarík, 8 mac, 2021, sairó din. Mor báiyain, onorár muúntu bidiyó loi házir óiyi, hás gorí ze uggwá niki Butidongor family group or baf báiyain de. Aijja ziín húddun ede ocáhai Bangladecór geramir baf báiyainottu faní uiththé zaga yíanor mazé kessú modot dibolla añáre foóñsai diyé, hás gorí mor báiyain onorá. Ze uggwá niki Butidongor family group or baf báiyain asé, iínoré onorá, iínolla beggúnolla dua goríba buli acá gorír. Hás gorí onorá só, ziín niki mal samana, onorá só, soil dekón diya, iín óilde soil, iín óilde fiyas, iín óilde alu, iín óilde muri, ibá óilde dhail, ibá óilde hoiyór tela. Tela botol ekkán, katun ekkán, to yián óilde banner, banner óilde Community of Myanmar Rohingya Muslim Butidong family group ottu e modottún gorá giyé de, hás gorí zedún niki onorá añár dháke asó beggúne, ze uggwá niki Butidongor family group or baf báiyain asé, iínolla onorá dua goríba buli acá gorí, ekká gorí dua gorí do asé de. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب سكرات الموت. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. أي الله، يا رب العالمين، يا خالق السماوات والأرضين، يا خالق السماوات والأرضين. أي الله، añára Rohingya Muslimor fokkóttun Butidong family group or maiddóme Allah, kissú tran loiyóre Allah, Chandpur zelar moidde aijja añára ere foóñssi Allah, Sárasti thanar moidde Sótusi Union, Sótusi Union zara bonna durgoto kótigrosto manúcor moidde añára e tran ín bitoron goijjóm. Ay Allah, zara e dan ín goijjé, donation goijjé, Butidong family group or fottek juwanor juhudore Allah tui kobul gorí lo Allah. Amin. Ay Allah, tara yaki dan goijjé, samne aró beci dan goríbolla toufik dan goró Allah. Amin. Ay Allah, endilla bifodor mazé asé Allah, tui añárar samne no félais Allah. Ay Allah, manúic kúb beci hostot asé Allah. Ay Allah, fanir bifod diye Allah, tui añárare forikká no goris Allah. Amin. Ay Allah, añára bout durbol, komzur manúic Allah. Tui añárare en forikká no dis Allah, ze forikkár mazé añára Allah tiki no fari Allah. Amin. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به. اللهم لا تقتلنا بغضبك ولا تهلكنا بعذابك. اللهم ارفع عنا البلايا والمصائب يا رحمن الدنيا والآخرة. اللهم يا رافع السماء بغير عمد، ارفع عنا البلايا والمصائب يا رب العالمين. Ay Allah, e elakar manúcor Allah, ostitto Allah tui thík rakó Allah. Ay Allah, e elakar manúcor Allah cánti firi de Allah. Amin. Ay Allah, e elakar manúcor ze durbók Allah, durbókore Allah tui dur gorí de Allah. Amin. Ay Allah, bicéc gorí añárar ze Allah elakar membar sáb asé Allah, ay Allah, tuñí tar háyate mazé toiba, háyate toiba dan goró Allah. Amin. Ay Allah, ibáre zonogonor sébok hísabe tui grohón gorí lo Allah. Amin. Ay Allah, ibá zibábe hédmot goré, seba goré, samne aró beci zonogonor sébok hísabe, protinidhi hísabe Allah tui kobul gorí lo Allah. Amin. Ay Allah, tar háyat, tar Allah, manúic ókkolor seba goríbolla buli toufik dan goró Allah. Amin. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.